Eesti õpetajate palgad on Euroopa madalamate seas. Õpetajate puudus koolides sunnib tööle võtma üliõpilasi. Kui kaua peavad õpetajad ootama, et midagi muutuks? Eestis on üle 25 000 õpetaja, aga EHL-i kuulub neist praegu ainult 1/4. Kui meid oleks rohkem, ei tekiks ministritel palgaläbirääkimistel võimalust öelda, et aga ju siis ülejäänud on rahul. Aga mida meie, noored õpetajad ja õpetajad tudengid saaksime ära teha, et õpetajate palk ja koormus oleksid kooskõlas ja õpetajaamet oleks noorte jaoks päriselt ka atraktiivne? Eesti Haridustöötajate Liit on ametlik Eesti õpetajad esindav organisatsioon ning selle noorte kogustega ootame liituma kõiki kuni 35-aastaseid õpetajaid ning õpetajatudengeid. Kas sa teadsid, et õpetajatudengitest pooled ei lähe kunagi kooli tööle? Ja need, kes lähevad, nendest pooled lahkuvad tavaliselt esimese 3 aasta jooksul. Ja see on viinud meie hariduse olukorda, kus meie koolides on ligi 5000 õpetajat, kellel puudub vajalik kvalifikatsioon. Ja paratamatult mõjutab see ka meie hariduse kvaliteeti. Aga miks me oleme jõudnud sellisesse olukorda? Sellepärast, et mujal saab magistrikraadiga spetsialist palju rohkem palka kui klassi ees seistes. Kas sina õpetajana arvad, et sa saad enda töö eest väärilist palka? Sest et lihtsalt elu on selline. Aga miks sa ei ole EHL-iga liitunud? Aga mida annab sulle EHL-iga liitumine? Tasuta juristiabi, õnnetusjuhtumi kindlustus, soodustused erinevates ettevõtetes ning mis peamine, tugimeeskond ja tutvused üle terve Eesti. Meil on vaja just sind. Liitu Eesti Haridustöötajate Liidu noortekoguga. Sest üheskoos on meie hääl kuuldavam.